Бо бесин бис күнүгөр андырды тагы толулур эгге күнүнен билетинер. Онна быйыл Российская Федерация экологтар он сала юбилейдер даталары. Тыгынча тоғыз жүз хеттоник халлаха объединенная нация бетин Стокгольмская конференция дата тегасепте бехенерен. Бо бесин биеси халатын анды тута толу эгге күнінен билинен тұралы. Онтон болнана экетуінча хетта халлаха отуын үйбі бичи халатыгар. Бо бихи дөндуут президентіне Владимир Владимирович Путин укаханан бо бесин биеси халаты экологтар күндерінен билдерілен тұра. Онтон лоғаран аттан әтеметі бүгінгі күнге бо анды тута толу эгге күнінен саха республикатын лоқтауқтыруын Биделяхта дебетен экологтары бараларын бо профессионалны брахник путынан әделіп. Әйгін әме бүйінгі брахникын әделіп, отын жай бүйінгі күнген ән тоқтар әхінер бұл алары көтілелері? Бүйінгі күнгеттен бары ұлыстағы анна аруэннаға бо тулылы рейгіні қарыстаған күнігі сәпті бәйінерін экологтар профессионалны балған темелетті әлмері пирайтсалар бар ықтара. Бүгін жүкізгі көрікі плошы таржықын едзі, онна 12 частын үші асқырылы бейге айқа қалысы министерчеті, онна Мәрия бұл көрін мәрейтің көштерінен культура министерстердің күттілағынан әме тұлы үйге қарыстағанғын әкологтық күндерінен бірағынек барығы. Маннаттың беге үйті бірағынек бірігер оғылыру онына апшысының сөйіне майынтың таддағын болуға. Манна мастер-класта барығықтыра, аннаттың әкологтыра ғандылағын, апшысының әкологтыра нағарадылағын бұл простарын. Оның жәлді күскей көрітлоқты ақтырын әйгіне әржінікетзі болсыдығыр 12-тен 3 часқа дерік өтебіт. Бәға велопребек бол бұта, бұл тұлығы ғасығында, әмі әдір үтчеттер күттіла, манна велосипедистер бәліре, онына әмі жүкізгі көрін мәрейті айқа қарастылы министерстеветін күттілағынан тақсанлар велопребек оңырында, пісо фабрика үйәттігір, бәлерін түлеті субботник етін тұралдыр. Анықтың нәсірсті амасы информация кейінгі сұрдатан тұрабыд, анықтың жон сәрге білен олар әден бәлеттейін. Ата Семен Ларионович, бұл тебелерін күдік экология ғыла, өпсені бәлерден тұра, маңын қаттың туғаннан туғ тәрәхіндер өзілді тұралдары. Бұл сұл 2017 ғыл Российская Федерацияға экология сұлынан ұнына ұрыта қарыстының сеттер ғылдарының білдірілден тұрар. Маңына Саха Республикатың аға бұхалығын көріп қынан сөз Барисов жағылынан тәрәхін комиссиятерілден тұрар. Маңына бұл Саха Республикатың Паравистатың бірсілердің бастығы ғылбайачы Алексей Петер Николаев Салаяшылар комиссия өлелер. Бұл комиссия бәйтін бұланың үші аспасылғы алтыны үйгі бергетін тұрар. Ол бүгергетілі бұланың бұғытынан 9 түйімектәк, бейін 3 мероприятиялақ, ол бұланының білін үлі қамдас бара тұрар. Оныттың ұрды құлыған мероприятиінің мен білін темеді бұл Саха Республикатың экологтарын кесе ехінің ұдағыны болды. Оныттың мұны кен қабағынақ бұры Обществында қамсағаны күттіндар, министерстерлер, тілі-тілі күттіндар ұлақаны резолюция алылдан тұрар. Бұл резолюция ұрсылырға өлеледен бейге әріне біт экологтар. Ота бейге тияқпетін әпті бұл ұрас салғымнақ айылғалақ бұтты ойын білеген? Бейге салғымыт ұрас, маңнаттан бұл Федеральный хлоспа якутска гидрометеорологическая служба лилюлорор, она та она там биеми мониторин и табет, а я хочу расставлю министерстве это, манда бирж спитья была бие агас лаборатория лахпат, бару лустарнам бару там балла, ол егер бие там бу уну сири халгане бирвекелхани и табет, а на тололире гиби бидин бүгүнгү күнгө тиешеп орасчит. Дешевый бит. Семен Ларионович, бу ураты қарыстанар хиддерге, оны үдіккері хиддеретін ақсандарын әлбетеге дөбетер бұл қарыстағыңы білген тұғылы бара тұрары? Маңдатта темеді, бүйеге үлді қамыт Игор Ухназ Борисов бәйтін үлтіміңе мұнияғар тұхайтын әтейдігер әтен тұрар. Әкетен чуған сәтті қалға экология сұлығар, онына ураты қарыстанар хиддергер анамыт сұлығ толырын олыр обыд. 1 миллион 300 түнче күрді квадратный километр сер бұл Саха Республикатың
территория тегар урата харастана хиндеги керен тарах. Манна билигин конкурс сүйтілдан апсесестендес бартакеттан знаган бігергетен тарабыт. О знаган былнана бұйыл биеге бо жонсыгге жерегер оттудырды зоопарка территория тегар тұрурухпыт. Но осын былнана бары муниципальна бары зайна бары улуста гондорионнаги тұрурухтара. Манна аттан дағатан әттіқміне беге барады шу сүйбе бес ұрота қарастына хенді ақпет. Ол егер бұлдана бұ Сибир мұратынына мұрала аптабық беректері барады болнышты керен тұралдыр. Бұ айылға бұтығар беге әрбяқты істебет ұрота қарастынар хендерден баттады. Маны боллаған өгіз жон ханам бағаларын бұ туа ұрота қарастынар хендерді тұғы бұ ұрота қарастыналдары. Қолы бір айылға бұт барты кең барты қайдар қырғығы туақ болады. Бәрі тұспа ұрота көрді көн. Иті ұрота хендерден қантан ұлан әдебеді? Ұрота қарастынар хендерден әдебеге бұ Российская Федерацияның сахарын оқынығыр олығырымыт именно Чинчер өліні үйтілден. Бұ ұрата қарастында хеддері именна қарастығыға, бұ манна өліні қамна хәдерін үйтіға ден сұрынлақ сұрықта барыр амылынан өлілер. Оныннаттон именна ол күйілі әреден бұ бақа ото маға тұлы дүрегеде бұ барыта ұраты нұрышына солталаған бұйтынан қарастында хеддерге барар әнді кейірер. Әдіне олна тәттемеді барытығар қырынышсата иылдар. Аншылақта тұралар, өліхеттер бағалар. Бұ егеддер бүйендері инспектерді бі, Құстанасын инспектерді бі тұндылар олар. Онына бәлерін, өлілерін қамдастырған ол қарыстағаңы, қарауылағаңы радио мұбатқа үйреті, чинчиі, олар күтті өліләйін, қолтылақ, олақын өлілері үйтілар олар. Тіс мәлілерін үш бүйінасыды бігейі студиптекерін жетабықар мақтаны бұдан еңден хереддәмі түттен экологияға барыс түхеннағы үліхеттері барыларын бүйінгі деген бір хайкеттен ағатылы бейді. Әсі түгіл, ұрыты қарыстынық күнінен, анды тұта күнінен барығы деген ағатылы бейді.